Gvray shóngnøt mvngú lú nì we vnvm vchvng rìé. Yaq vrv̀m Gvray svng mòngkà tá dèzaqshìnøng rvtnø gvzá oqà wàìe. Dèyaq gø tiqlòng wa íe wa we mòngkà go taqkèní 12 kà wa kà, dvbùshv̀ngkà gø tiqlòng wa íe wa kà svng shø̀nlv́m wàí. Màkó kàru 16 tut 15 ciq, a ngí angmaq svng namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bǿnøng a lòe. Nøngmaqí tá lún yv̀ngshà we dvbùshv̀ngkà nø ring vtvng we dvbùshv̀ngkà íe. Tá lú nò gǿí gø̀nshaq dvtut lún we vkàngpèò dvbùshv̀ngkà íe. Té dèsha ngò nìnø té dvshvng mvyǿ ra we dvbùshv̀ngkà íe. Té ètáò kvt té wa tá mvyǿ ra we dvbùshv̀ngkà gø íe. Màkó kàru 13 tut 10 ciq taq, vrá lv̀ngdø̀m angni mvhøqò vzàng kaq dvbùshv̀ngkà nø vsvng dvciq vrv́m svng dvshvng ràe. Dvbùshv̀ngkà yalòng svng kàdvtutshú rìí gø dvshvng yà ngà, muqlàng dvzv́r rìí gø dvshvng yà ngà, vkàngpè Yesu ang vdèí gø dvsha ngò we íe. Wemèpvng nø Yesu ang lv̄mboqrìí gø dvbùshv̀ngkà yalòng dvshvng yà ngà we í nø dèní nøngmaqí gø dvsha ngì lòng íe. Jejú angni màle dv́ngte dvshvng rà we dvbùshv̀ngkà íe. Vrá dvbùshv̀ngkà yalòng nø gvzá nònggùn jòr we í nø táò we vsvng í dv́ngteí nøtshø̀mlv́m lúnshì we shv̀ngkà íe. Wervtnø dvbùshv̀ngkà yalòng móng døngtáng taq dvshvnglv́m rvtnø nøngmaq svng gø vmíng vzíshaq íe. Vnvm vchvng rìé, dèni nøngmaqí nø kagǿ svng gø dvshvng lúnshìe, karvtø̀ taq gø dvshvng lúnshìe, kayv́ng gø dvshvng lúnshì we dvbùshv̀ngkà íe, svrelv́m màvl. Wedø ínìgø dvbùshv̀ngkà dvsha ngì we taq nø vyáshìlv́m gø v̄le, nøt vshatlv́m gø vl we íe. Welòng nø mvdǿng mvmv́n we dvbùshv̀ngkà dvshvngshúrì kaq svng vyáshìlv́m lòng íe. Shànshér kàru nvng màbóng dø dvshvngshú gvzà bongá mì we íe. Nøngmaqí gø gvray mòngkà svng shvlá wa dvtø mì nø røì nø tiqdvtv̀ng dvshvng vdu we íe. Dvbùshv̀ngkà shíng tiqpv̀n dvsha ngò nø vdè puqwá dvpvt wa dvzaqshì we vsvng rì mvme bongá mì. 2 Korintu kàru 11 tut 4 ciq taq yadø wae. Kadø íe wani namaq yv́ng dira vsvng rìí nø nøngmaqí dvsha ngì pè Yesu mø̀í dø Yesu shø̀ngshvng tiq pè dvsha ngò nìgø mø̀íni namaqí èlún yv̀ngshà we pvlàcè mø̀í dø dvgá tiq gǿ lúnlv́m namaq svng shèngøtnøng nìgø mø̀íni namaqí nàto yv̀ngshà we dvbùshv̀ngkà mø̀í dø dvgá tiqpv̀n dvsha ngò nìgø namaqí nø wedøni tádv̀ng èwáā dv́rshà wae. Vrá tiqciq rølv́m waì, Galati kàru 1 tut 8 ciq 9 ciq. Wedø ínìgø namaq svng nøngmaqí dvsha ngì lòng mø̀í dø nøngmaqí shà nìgø muqlàng ram kèní muqlàng dvzv́r í nìgø shv̀ngkà shø̀ngshvng tiq lòng la dvsha ngò nìnø ang nø mvtv́nshaq laq í daq. 9 ciq nøngmaqí vzv̀ng vshǿnshaq dø tiqdvchá vrá tiqkvt shvnat nò nøng namaqí nàto bǿshà lòng dvbùshv̀ngkà svng vtù we shø̀ngshvng shíng tiqpv̀n namaq yv́ng svng dvsha ngò vsvng vl nìnø ang nø mvtv́nshaq laq í daq wae. Yaciq nø svre dvké we tiqciq íe. Wervtnø nøngmaqí lún bǿshà we dvbùshv̀ngkà nø dìng we dvbùshv̀ngkà íe. Dìng we dvbùshv̀ngkà dèni nøngmaqí dvshvng ràe. Yalòng taqkèní rvlshì mvdaq. Wervt dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq nø nònggùn kèní gø, jàgv̀msòng kèní gø, vjúr we nònggùn kèní gø dvzømlv́m wàí. Vkàngpè shúngwv́mshì we bv̀nlì íe. Inìnø kadø í we vsvng kaq dvbùshv̀ngkà nø dvshvng ràe ma. Luka kàru 4 tut 18 ciq taq rølv́m wàí. Vkàngpè ang pvlàcè nø ngà mvdv̀mø tapshìe. Kadø íe wani mvshv́mhoq dvshàrì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt a ngí ngà svng yøtìí nàdvr bǿngà. Vrúngshaqrì svng nø shvláng lúnlv́m mvshǿl, nemànrì svng nø vrá yv̄ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt gø a ngí dèzv́r dakngà nø Shvnalshaqrì svng gø shvlutlv́m rvt nvng 19 ciq vkàngpèí vsvng kaq vtō wv́mshì we angnǿng dvshvnglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wa vrū we tiqzàng la lún bǿà. Tiq mvshv́mhoq dvshàrì svng dvshvng ràe. Dvbùshv̀ngkà shvni vtō mvlú nò rì nø pvlàcè taq mvshv́mhoq dvshàrì íe. Shagóng taq mvshv́mhoq dvshàrì svng gø dvshvng ràe. Rvwàng rì gø dvbùshv̀ngkà shvni mvtáì dvgvp gvzà dvshà yv̀ngshà. Gwálv́m gø vzi bèlaq wa í yà ngì. Dvbùshv̀ngkà svng vtō lún bǿshà yv́ng kèní nø dèni nø pvlàcè taq gø mvgàm, shagóng taq gø vdá mvgàm vsvng í lúngshà. Dèni Myèn móng pvngtut taqtut taq nøngmaqí dvbùshv̀ngkà dvsha ngì rì nø vdáré rì màbá dvshá dvré í rì wa íe. Zv̀n vtut dvshvng dvzaqshàí. Vní kà wakà nø vrúngshaqrì svng dvshvng ràe. Mvràí vrúngshaqrì, Satan pèí dù ngò nø vrúngshaqrì pvlàcè kaq svng shvláng lúnlv́m rvtnø dvsha ngì we íe. Vrá shagóng taq tūngrūngrì svng gø dvbùshv̀ngkà dvshvng vdu we íe. Angmaq gø̀nshaq gvzà vpǿe. Vshø̀mciq waqciq nø nemànrì neyvngshì lúnlv́m rvt dvbùshv̀ngkà dvshvnga ràe. Pvlàcè taq nemàn í rvtnø døngman tvrà svng mvyà ngò. Dv̀ngkø̀r taq vjálv́m wáshìe, vjá we vsvng gø v̄le. Vbìkà wakà nø shvnvlshaqrì svng shvlut lúnlv́m rvt dvsha ngì. Mvràí shvnvlshaq svng, Sataní shvnvlshaq svng nø vdè nònggùní lutshì mvngutshì. Wervtnø vkàngpè dvbùshv̀ngkàí wa shvlut lúnshì nø chv́ng lún daq we íe. Lv̀ngdø̀m tiqkà nø dvzv́r Poloí Roma kàru 1 tut 16 ciq taq dvbùshv̀ngkà rvtnø ngà nø màshvraqshø̀ng wae. Dèní dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvtnø nøngmaq nø shvraqshìlv́m mø̀í nònggùn tvkv́ngshàí. 1 Korintu kàru 9 tut 16 ciq taq gø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò rvtnø ngà shvringshìlv́m pà gø màvl. Pàwálv́m wani dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m bv̀nlì nø ngà taq mvdø̀ng mvdaq vhvpme. Dvbùshv̀ngkà màdvshvngshaq laq v̄lnøng nø ngàí dvshà mvhøtlv́m laq vhǿ mò wae. Vnvm vchvng rìé, vkàngpèí vsvng kaq vtō wv́mshì we rvtø̀ taq dvbùshv̀ngkà dvshvng dvzaqshàì. Vsvng shvngbeí laq táò, vsvng shvngbe laq kv́m rà. Shvngbe svng pàmvrà nvmniyaq mvshǿl mvza taq zv̀n dvtut tálv́m wàí.